Kasualidat ayera tardi, e dia ku un di mi òf mi negoshi ta habri su porta bèk, un negoshi ku a wòrdu tumá over i kaminda ku 100% dje negoshinan eden no ta pertenesé na Otmar, sino na komersiantenan lokal i internashonal ku ta paga pa ta ideanan kaminda nan ta tene nan negoshi, kaminda nan tin nan bar, kaminda nan tin nan restaurant, pasobra tin un konfushon ku si Otmar ta doño di un dje bar na un dje restaurant aki, no. Otmar ta doño dje kompleho, m'a bisa na tur momento, for de rest e djesun negoshinan aden ta di komersiante. Hustamente ayera, riba e dia ei, nan ta manda e email aki. No e dagvaarding ainda, pasobra nan ta bisa ku e dag, nan awor nan ta bai puntra hues pa wak ki dia tin fecha pa un regi den porta di Un reses, ke men p'e nek shete ocho simannan atrobe nos no ta bai tende nada. Djei nan ta bai kambia huesnan na augustus, sèptèmber. Ke men bani òktober ni por ta Otmar ta bai tende si en kaso por ta ta bai tin un fecha pa un regiezitting. Nan ta bisa den e karta si ku nos mi abogado mirando ku a tarda hopi tempu nos a papia di bai sètel pafó di korte. Apsolutamente ku no. Nunka m'a pidi pa sèta pafó di korte. Úniko kos ku nos a pidi na vários okashon i nos a bisa nan i nos a demandá i dilanti hues tambe m'a hasié ta pa nan por duna nos loke nan ta yama, laga mi wak e nòmber korekto di loke bo ta yama ora bo ta pidi, den e kaso aki pa un, aki rato asina aki nada pa nos menshoná, nos a pidi un kennisgeving niet verdere vervolging. Esei ke men ku tende, bo no tin nada, ba buska, ba investigá tur loke bo kere investigá, bo no haña nada, ba kuminsá un fishing expedition, ba bai koba pa wak kon bo ta skapa bo kara, face saving, pero bo sa ashonan ta basta. Ta yega un momento ku despues di kuatro aña, Ta basta pa bo bisa tende nos ke un kennisgeving niet verder vervolging pa ami por cana mi paso e ora pa bay en todo caso pone tur esonan responsabel responsabel pa daña mi nomber pa pidi daño y perhuicio pasobra nos ta bay y awo mas cu nunca nos ta bay pa daño y perhuicio mi ta bin riba esey un beki nanan pero esey ta e unico peticion cu nos a haci. Fiscal e tempo ey a bisa no boso no warda un rato laga mi duna boso e dossier prome Duna mi e doshé i mi ta bis'é pasobra m'a bisa ku mi no ta wanta nada mas. Yun abogado un tende koki nunka den yun kaso. Nan kier a duna mi e doshé pa mi les'é, anto pa mi bai negoshá ku nan, pasobra mi tabata manda despues ku m'a sali for e prizon ku m'a weta ku tin yen di kos ku nan ta pone ku no ta bèrdat. Mi mei a kuminsá mi investigashon, m'a kuminsá manda tur prueba Pruebanan ku mi tin riba konan ku tabatin akusashonnan riba dje. Anto nan a manda bisa mi den e mail djayer ku ya nan tabata kere pida pida asina. Mi ku ta mi ta lansa shas, ta mi ta investigá mi me. Nan tabata kere pa mi traha un rapòrt di tur loke mi a manda komo prueba, no manda nan individual, pa e ora e ta mas fásil pa nan les'é. Shon, ta abo a investigá mi kuatro aña. Ta abo a manda un grupo di kasi dies hulandes bin Ruba bin investigá mi. Kuantu miyon di e pueblo aki a wòrdu pagá den e kaso aki? Kuantu miyones a bai pa purba persiguí un hende ku despues ku bo a hasi Un huiszoeking, ba haña sa ku Otmar un tin miyones, ba haña sa ku Otmar un tin tur edificionan ku nan ta menciona politicamente, tempo mi ta politico nan ta bisa mi ta doño pompstation, ku mi ta doño di edificio, mi ta doño di radio, mi ta doño di kiko, mi ta doño tur soort di kos na Aruba, mi ta ta doño di dje, mi ta ta e miyonario mas grandi. Landsrecherche a investiga cuatro aña largo. Ta un negoshi ku Otmar a lanta den pandemia, Ora el a sali for e politik, that's it. Min tin miyones na Miami, min tin miyones. Nan a investiga, nan a pidi Interpol, nan a pidi tur hende. Señor Boshy Wever a manda keho, nan a investiga esey tambe ku no tabatin nada haber. Tabatin un keho di Marisol Tromp riba Selimar, nan a investiga Selimar tambe riba incinerator, tampoco no tin nada. Tur kos a wòrdu investiga, un tabatin nada. Cuatro aña largo, shonnan. Anto e ora mi a bisa nan, anto nan di, Sí, mi abogado a nenga di di tuma e dossier for di nan, dus e eindrapport di e investigashon, esei tabata dos luna pasá, i mi a bis'é ku lógikamente ami no ta ei pa negoshá ku Ministerio Públiko. Mi no tin nada di negoshá ku Ministerio Públiko. Por ta por ta Ministerio Públiko ke negoshá ku mi pa skapa nan kara. Pero el ke no a hasi nada, un tin ku teme na nada. I esei ta loke mi a bisa fe day one. Òf bo ta hiba mi korte òf bo ta duna mi un karta ku e investigashon ki a kaba i el a terminá. No ban pidi mi sinta na mesa, no manda mi dossier, eind dossier pa mi abogado. Nunka! Boso bai puntra kalke abogado na Aruba i den Reino. Bai puntra nan si promé ku un hende wòrdu gedagvaard, e fiskal i OM ta willing pa duna bo e dossier di loke nan a investigá, e eindrapport. Anto pa abo bin duna bo komentario. Pa ami hasi nan trabou di tur loke ami a entregá na prueba duna nan, peor i nan skibí den nan email. Mi ta bai publik'é. Anto nan ta bisa ku dor di esei nan a tuma un desishon i nan ta notifiká mi abogado ku nan ta bai dagvaar mi. Nan no dagvaar mi ainda, pero nan ta bai dagvaar mi, anto nan ta bai dagvaar mi shonnan pa e siguiente motibonan. Kòrda bon, Otmar a wòrdu yamá Flamingo ku drenta su kas, kaba ku mi bida durante kuatro aña largo, tres aña largo. Sera mi 23 dia pasobra ku mi lo ta korupto, tur loke nan a menshoná awor, ku ku mi lo tin miyones, ku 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 mi a bende tereno komersial, esei tabata e keho e tempu ei, i i i ku ku mi lo tabata forma parti di un organisashon kriminal, ku mi lo a laba plaka, ku lo mi a a a a enrekesé mi mes, tur e tur e artíkulonan di lei, tur a kai. Esaki ta e akusashon nashonal. E dagvaarding, die beslissing luidt dat het Openbaar Ministerie uw cliënt zal dagvaarden voor de volgende feiten. Zaakdossier Malmok. Dos tereno di kas, no komersial. Dos tereno di kas. Meimei di 3000 tereno ku mi a duna, pasobra mi ta e minister ka hal en un kantidat di aña, bos tur ta tei ora nos a kumsa hal en, hendenan ku ta warda fe añanan 96 ta ta warda riba nan terenonan. 3000 plus hende a haya un tereno di kas. Anto nan ta bini riba dos hende, esei ta e akusashon, numero un, dos hende, medeplegend tambe por sierto, no hoofdverdachte, medeplichtige, ami lo a koperá ku un hende. Awor bon, di un kaso kriminal. Dos hende, pasobra mi no lo a, na mi lese, oplichting door in afwijking van het beleid terreinen toe te kennen. Mi beleid! Beleid ku te dia djawe, seis di, kiko nos ta awe yu? Seis di juli, 2023, awe ainda bo ta subi website di dip i e gobièrnu sintá, tin mi beleid nan ta ehekutá, pasobra un tau ta tin promé. Ora e promé minister promé ku mi ta no ta tin beleid. Ta tin beleid. A base di e beleid ku nan ta bisa ku mi a duna dos hende, dos den 3000, pasobra ku nan no tabata na beurt ainda pa haya nan tereno. Nan tabata, nan tabata, nos tabata na 2012, anto nan ta 2014. Pero e mesun beleid ei, ku internamente tabata wòrdu apliká, a wòrdu apliká pa mas ku 200 hende. I dje 200 hendenan ei, 180 i piko a kana via dep. A kana via directeur, a kana via conseheronan, a kana e caminda conforme Otmar Oduber como minister su beleid intern cu tur hende tabata na altura di dje. Pero pasobra nan no por haya nada, nan no por a haya un tereno comercial caminda cu Otmar a worde cumpra, omkoping, caminda cu e por haya miyones, caminda cu e por tabata corupto, caminda cu e por tabata enrekece su mes, caminda e por a laba placa, anto nan a bin riba dos hende Pa purba daña nan nòmber mi ta imaginá mi ku hay un tereno di kas ku tabatin petishon for di aña 2014. No ora minister Otmar a bira minister òf òf ku mi konosé nan, no shonnan, òf na 2020 òf òf na 2019 ora mi ta minister, 2014, 2013. Esei ta un di e akusashonnan. Niun akusashon kontra mi, niun plaka enbolbí. Úniko kos ku nan ta bisa ta ku mi lo a desviá di mi beleid. Un beleid shonnan ku ora mi a sali for di kia Ku m'a ripará ku esaki ta un dje konan ku nan ker a bin riba dje, m'a haña firma di tur e tòp di dip, m'a haña notulen di tur e reunionnan ku dip, ku DW, ku Kadas, ku tur hende tabata tene, kaminda ku den tur ta skibí i tur e direktornan, mi ta papiando bo waarnemer direktor di dip, konsehero prinsipal di direktor di dip, ku awor aki ta geschors, konsehero hurídiko. E chef departamento di terenonan ku ta wòrdu duná komersial i di kas. Komo tambe esnan ku ta traha den e departamento di e otorgá tereno, sinku di nan, tur tòp, ta deklará ku e beleid, sei ta e beleid di minister, ku ora nos haya sa ku terenonan chikito no ta available mas, tereno grandinan ku ya kaba ta midí pa añas, nos a bisa e hendenan ku ta next den beurt ta haya nan tereno. Nada straño ku nele. Pero un tin nada otro ke mente esaki nan bai kolga na dje. Be my guest. Nos ta topa den korte. E di dos akusashon di e dagvaarding. Zaakdossier spookambtenaren. Nan a bai kolga na Marisol. Marisol no tin nada di aber ku Flamingo. Manera mi a bisa boso bia pasá. Marisol a entregá un keho dos luna despues ku nan a hasi huiszoeking. Nan a hasi huiszoeking na yüni, Marisol a entregá na fin di yüli, kuminsamentu di ougùstus un keho kontra mi ora a bah'é komo minister. No na yanüari, no na febrüari, no na mart, ora e tabata den honeymoon, e tabata gosa di poder, sintá den stul ku. Partido por ama konfia den su persona. No e ora ei. Un akusashon nan a bai kolga na dje, kaminda Marisol a bin ku sinku akusashon, ku lo tabatin hendenan den prensa ku ta riba mi payroll, ku lo tin hendenan ku ta hasi media, social media ku ku mi ta paga nan paso i nan no tin kontrakt, ku tabatin, anyways, asina, komo sinku ko. Nan a laga kuatro kai, kòrda bon no, sinku akusashon, kuatro Ministerio Públiko mes a laga kai, pasobra mi a hiba tur e pruebanan pa nan, ora mi a bai entregá e keho, pa mustra ku e persona ku ta bisa ku mi a duna un kontrakt promé ku mi a baha komo minister, tabatin dos aña ta traha kaba ku ku gobièrnu. I no ku mi so, ku mas minister. I boso tur den prensa sa kie mi ta opiando di dje. Tur hende wak na tur wet di prensa na na tur momento ku tabata tin ku tabata tin trabou di prensa òf proyektonan etsetera etsetera. Tur hende sa nan. Djei nan di ku tabata tin hende riba mi payroll. Straño si. Esun ku tabata supuestamente ku nan por pega algu riba dje, ku tabata traha pa minister president, señora Evelyn Wever-Croes, i mi a bisa lansa shèsh tambe, pasobra nos tabatin un akuerdo interno den ministerraad ku e minister konserní. Tabatin mas hende, mi tabatin señora Deyanire Maduro, por ehèmpel, ku a bira statenlid despues, tambe tabata riba mi payroll, pero e tabata traha pa minister Dangui Oduber. I mi tabatin señora. Con e mende atrobe señora ay mi ta acorda su nomber awo tambe ta den mi payroll duidelijk trahando na otro departamento esei nan problema esei nan si ta por pero esun aki pasobra politicamente por a purba link politicamente por a purba link anto direpente esei a bira un issue. Anto dos hende mas ku a traha tur tempu di mi, esei ta spookambtenaren di Marisol, ku ora Marisol a sinti mi tin e pruebanan, mi tin tur e emailnan, mi tin e whatsappnan, m'a entregá nan na Ministerio Públiko, kaminda ku Minister Marisol Tromp tabata sa fe yanüari. E ta menshoná asta den un dje whatsappnan, mi duna boso, e ta bisa su man drechi den ofisina, No, no wòri, mi sa dje hendenan ei, Minister Oduber a papia mi kaba di nan, mi mes ta kòntak nan, na yanüari, ora el a bira minister. Anto na fin di juli, augustus bo ta bai bisa mi wak hende di traha nunka. Pasobra nunka en buska nan, el a bisa nan warda na kas. Nos mi ta yama bo, mi ta kla pa bos. Esei tabata e di dos akusashon ku tin. Nada di laba plaka, nada di fraude, nada di korupshon, nada di kriminal organisashon, nada di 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 erfpacht manera ku nan a bisa di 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 komersial ku Otmar a gana plaka, ni ku tin miyones na Panama nunka min. E di tres, zakdossier Esser. Sa e suma prèt. Esser. Esser. Asina ta yam'é, zakdossier Esser. Anto kinan ta bisa ku mi ta medepleging den misbruik di mi functie pa a duna algun hende, un kantidat di hende trabou, supuestamente. Un, un na DOW, sinku na dip i tres na Selimar, òf ta kuater na Selimar. Anto e acusacion ta cu si nan a haya den Esser su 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 oficina cu e hendenan aki ta ta registra nan, cu e hendenan ta, caramba, cu e hendenan aki ta votador di por of nan por a vota pa por. No pasobra nan a paga. Anto nan acusacion, lami lese literalmente pa boso wak cu e motibo ta medepleging ta Medeplegen passieve door na te noemen personen aan een dienstverband te helpen waarbij die personen hem bleven steunen in zijn politieke carrière. Den kua politieke carrière si si m'a baha na 2019? Ta unda nan por a hasta si nan tawata di vota pa mi mes mi n'ta ni politico mas. Ante esei ta e acusacion. Den e hendenan aki nan ta papia di Cuatro hende na dip. Dje cuatro hendenan na dip, tres ta ambtenaar, cu a worde nombra mas cu dies aña pasa ambtenaar. Pero segun nan, pasobra dos di nan tabata candidato di por, anto pasobra e otro a bisa cu e ta yuda por, partido por e tempo ey, anto segun nan, Ta p'esei m'a pone nan einan, m'a overplaats nan i i nan a bai yuda mi. No ku nan ta bin ku niun beweis di un, no na por tampoko. Un di nan ta un ambtenaar di diesshete, diesocho aña ku tabata na Hulanda, a haña un overplaatsing kaminda ku el a kumsa traha sinku dia promé òf ta shete dia promé ku m'a baha komo minister el a kumsa traha den administratie na dip. Kana tur e proseduran. Por sierto, di e Tres ambtenaar dje kuatronan aki ku nan ta menshoná na dep. Aña pasá guverneur di Aruba a firma lan landsbesluit pa nan overplaatsing i nan bevordering. Conform DRH. Aña pasá. Anto bo ta investigando mi tres aña, anto un di e acusacionnan ta cu e tempo mi la nombra ke men ke men cu e overplaatsing ta ilícito, cu e hende. Anto DRH a trahe pa gobernador firma aña pasá, formalis'é. Ma manda haci esaki nan dame. Esaki ta e konan cu nan ta menciona na cuminsamentu, cu mi ta manda prueba pa nan mientras mi ta haya nan. Mi ta haci trabou di nan, pero pero nan ta ta ke pa mi hinke den un raport pa nan, pa ami bay traha pa nan. Bo sta como di ki mi ta bisando? Cuatro hende na dip, tres ta ambtenaar masha aña caba, anto bo ta bisa mi cu ami a nombra nan. Ami nombra nan mas cu dies aña ambtenaar. Nan a worde overgeplaatst. No tin un acusacion cu nan a haci un cos malo den dip. E unico acusacion di Ministerio Publico awe contra mi ta pasobra cu por ta nan tawata por y cu por ta nan lo a bay sostene mi si mi lo a bay riba list. Con ridiculo bo por ta. Na DOE cu nan a nombra un hende, anto cu e hende ta mes con steun y na y na Selimar. Sho na Selimar un ta minister ni dicidi. Minister ni dicidi. Selimar ta un sui generis. Y ama bisa nan, pasobra mi ta un minister cu semper ta available pa tur hende. Y eyfo nan por purba awe pa pa djes hende cu cu dos tereno di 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 cas purba condena mi of purba purba busca pasobra guys kere mi kere mi ke koki ta bay caba no solamente den un daño y perhuicio e no ta bay caba solamente cu mi ta bay su pais Aruba Lanta Aruba. Y mi ta bis'é loud and clear awe. Pasobra mi ta bay p'e, pa Lanta Aruba. Mi ta bay pa Landsrecherche, mi ta bay pa RST. Y mi ta bay pa Cuerpo Policial, pero mi ta bay tambe individual pa cada un di e miembro di polis aki, pasobra mi tin tur nan nomber, pasobra e raportnan cu nan a traha falso, cu mi a duna boso biaha pasa, tur a cay, awo ta duidelijk cu tur a cay na awa, cu mi ba traha con nan falso pa cual ba cuminsa un investigacion di cuatro aña. Mi ta bai tras di Landsrecherche personalmente cu nombernan cu mi ta bai saca. Sho nan m'a bisa Landsrecherche tambe. Awe mi no ta saca nomber di e polisnan ni e Landsrecherche, mi ta bai saca nan si. Mi ta bai saca nan n'e momento cu mi haya dagvaarding. Nomber di e polisnan cu a traha e raportnan falsonan aki y mi ta bai saca nomber di Landsrecherche nan tambe. Dicon? Pasobra mi no ke ni pensa cu ta politiek e koki ta. M'a bisa nan i e hulandesnan ku nunka duna mi un kara pasobra semper nan ta manda e rubiano lansa shèsh ta bin entroga mi. Anto m'a bisa nan, Mi ku nan, bo ta bisando mi ku pasó un hende a pone un bandera di por òf si e tin un sticker di por, esei ke men nan no mag di haña un trabou? Ke men ku ora mep ta sintá den gobièrnu ku rais awor, bo stu ta wak nan ta nombra hende tur dia, pero si bo ta miembro di mep, pasobra mep tin asta miembro registrá, sko ku avp, Ku si bo duna un di nan un trabou of un di nan un tereno, e menes bo bai será di mañan. Esei ta message ku Ministerio Públiko ta mandando. Anto mi di ku nan lansa e shesh, mi kuné abo fulano tal, abo fulano tal ku mi ta bin menshoná nan nòmber. Tabatin bandera na bo kas, bo a kore ku t-shirt di mep, bo tabatin sticker di avp riba bo outo. Si ami trek e mesun konklushon, esei ke men ku ta p'esei bo sta persiguí mi? Mi ta bai menshoná nòmber di nan, bandera, t-shirt, grita, mep, avp. Anto, ta p'esei bo ta persiguiendo mi? I p'esei mi ta bai pone kada un personalmente, civilrechtelijk responsabel. Mi no ta bai únikamente, koke diu kaba. E koke diu kaba. Si Hulanda ta hasi dje, si politikonan ta hasi dje, awel e ámtenarnan tin ku kumsa siña ku bo no por kaba ku un hende su bida kuatro aña largu emocionalmente, fisicamente, mentalmente, comercialmente, economicamente, financieramente. Anto bo ta just, ah no, mi ta keda ambtenaar. A pasá un foutje tau ta ta. No! Ya awo mi tin e prueba cu tur e raportnan cu a wordo traha ta falso. Tur ta falso, nan mi ta admiti. So riba niun nan no ta dagvaard mi riba dje. Awel mi ta bay contra nan tur. Kico mi ke bisa cu esaki, shonnan? I esei ta e tresnan, sorry, no tin mas. Esei ta e tres zak dosheinan.